YouTuber chima noi. Nangkele dunde atum anta monit chief YouTuber chima sami nangle dunlap. Long live, long live, long live. Karbi Anglong YouTuber community long live, long live, long live. Karbi Anglong. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, MST Vlogs. Non abangke second episode lo, first episode abangke jut lo, non abangke second episode lo, si kadokave ta non abangke alangroi nangpatang ko makeup ko. Ilitum labangso platform kasemar pon lang abangke, lang el serious tame alang ko do thingpik so lang Karbi Anglong. Yo non pu photo chiri bomlo. Lasi Rublin Diary, nangtum ke ne ke sarpi kehai tetong chot tame non abangke reels nangpaklang jatuh. Rublin Diary. Non abangke kachetong lo, pini abangke angton. Dak itu lap lo. Nangdun nai bola kade. Lasi YouTuber chima noi. Nangkele dunde atum anta monit chief YouTuber chima nangle dunlap ko. Oh, lasi tong lap ko. Penang abangke ne ke 12:54 ni andet amonit non abangke. Lasi langbom non non. Abang chengbompo hala puna tibang non. Chengbom non. Ribo Teron pen lam kaibom non. Ingkor Jinu Vlogs, mate alangli men binong abangke Generation Hanse pulo. Lapen kangchun abang kehai Christine Teron. Mate social media along lapen rat atum kachini abangke Dipu Sitira. Lapu kiti bang pina. Mane puwe arni sudang mane. Jo, neli ke Richard sa. Richard sa malam si bang lalo ladak la. Pini labangso a-program aphan kecho kejun lahai ahin along sai kachirapdun. Lasi lalo. Lasi ahok lo, pini an abangke ingdeng phli lo, All Karbi Anglong YouTuber Meet. Mate labangso program amei kachetong. So arni. Lasi lalo pu abangke MST Vlogs. Lasi ahok lo, lasi kadokave sitame labangso channel, alangli channel ansi aphrang padang aphan ansi ilitum chirapdun lonang, chetongdun lonang. Ilitum like, comment, share, kaike sitame ilitum chinidun nangnelo, labang henlo ilitum kenangsot akachirap abang lo. Lasi kadokave sitame ansi aphrang padang aphan ansi support dun iklo. Lapen pu, labangke Terang TV Official lo, i ke tenglo ni ta Terang lo, ta Terang lo. Lasi alangliphan ta support nangpo kadokave la. Nelong MST subscriber do atum an ta pu alangliphan ta support nangpo. Lasi support seroi nangpo Karbi Anglong ke. Lasi kadokave sitame support seroi lang. Non abangke chengbomlo, hapu Dipu Teron pen chengbomlo. Non dak nanglerok pen lang lang phitlo. Lapen isi nanglitum aphan non dak lang paklang dado pote nanglitum aphan drone shot nangpaklangpo. Drone shot abang dak Koka along ko-an doma ajagat nangpaklang lapu drone shot pen, lasi kadokave ta lang nangte drone shot de. Lapen dothulang. Ilitum athengno maiphu lapen kongchunbang ilitum athengno si dolo. Lapen puthot ajat asai mo longle ilitum klem damji sami finance ma kenangsot di. Lasi labangso finance along sami ilitum Lasi alangli helo CCTV kepu maduta kachini abang avelo. Lasi alangliphan sami soil honcheng pen kethak apoho kepiji aphan si neli alangliphan choningrilo. Lapen dothulang. Ilitum along adunthu finance arpu kepek pon dothulang. Lake ilitum anut kaprek lo. Samsing Kramsa. YouTube channel lake, YouTube channel abang ke SK Kramsa pulo. Amen binong abang ke Samsing Kramsa pulo. Lasi alangliphan sami labangso hongjai along kevangji aphan si choningrilo. Alangli abang ke ilitum YouTubers along a finance lo de. Lasi alangliphan sami sel honcheng pen kethak apoho mani piji aphan si neli alangliphan choningrilo. Lapen dothulang. Ilitum along non abang ke finance secretary dothulang. Sami nang rajek keme, jene kaya bella te, nang panang ren long. He pute YouTube channel selam longle ta ho. Lasi kadokave ta like, share, comment, subscribe pu putha ta. Like, share, subscribe. Ele, cheton te lo bo. Choklo enta. Lapen advisor pusitame tha dekte. Ate comedian pina jo. Lasi advisor pusitame nephan nangchelang lok puta chokche. Kadokave alam ta arjunaiji lapen kadokave along ta charlidun bom nangji jongsi komane akemesen a-video lahai upload, komane akemesen alam haihui than pulote hulahai atum along pen ta arjudun nangji, hulahai atum along pen ta charlidun nangji. Labang lo ne kethanji ke. Advisor pu amat kethek-o pu ke kali. Lapen ke YouTube channel along videos jongsi views chepa-ongji pulote hedi, eson nangkethanji ke trending topic sahi ba miss dunri non. Trending topic hedi, kaiketa itum updated voi nangji la. Facebook, Instagram haihui along pusitame itum langbom nangji lapen kopima trending, lahai ke follow dunvek nangpo. Itum ke kepaklang nangji ke akeme ason ansi paklang nangji. Akeheno ason mangke paklang nangne. Athe itum henlo Karbi Anglong media ateng lo, Karbi Anglong amehang ateng lo. Bang konat ne pen jongsi Karbi Anglong pu YouTube haihui along search pusitame keklangdunji ke itum lo. Lasi kaiketa itum ke akeme ason ansi upload nangji. Ning chiperun uda ne bang comments kaprek kaprek le nangpu sitame lapen ke ili methang link le che-share sitame ning chepoi uda ne bang nangpudun thap dui nang share thap ra record sitame hedi sitame ning chepoi uda nangpo next pen ke latum aphan share sida ta choklo hala aning nangkachingsam atum aphan share bom nangpo lapen status along bang chibi bom me. Lapen ke Facebook page, mate Facebook profile lahai along ke share me lapen ke kethe keding actor actress atum along mate la film society atum along lahai along ta a link che-share dun me anute ilitum chingthur pon bom ba. Lapen ke example lam Dimpu Barua lahai atum aphan lapen kaprek kaprek Indian along akethe atum aphan ta hedi ilitum link che-share me lapen chepachini atum bom me lahenlo. Lasi neli ahin abang ke chihek pen nanglitum ning chepabibe pin pen bang nangpu seta ning cheparun nangne lahenlo. Neli speech ke la-an si ington kok. Thank you. Kita hapu mati di. Lasi neli pini chini pamelo. Ilitum all Karbi Anglong YouTuber atum ajakong thevik alang lapen. Thevik, thevik. Arahi tangpik, mane chetongpik, labang ning sampik ano, kadokave Karbi Anglong YouTuber kedo-an aphan ta nangkachetong nonde atum pusitame collection abang nangpidun. Labang isi ning arongpik ano, alangtum le exam do, kaprek asai do pusitame, la collection abang ke nangkipidunsi ke-ong, neli kelang dam abang ke athe neli si tangka receive mati di. Lasi kadokave churolo, lake inutvet Banghini vet le kechini kali laso asai abang ke lake itum kadokave itum isi kacherap mate kosonlo ingtang nangji, Karbi Anglong YouTuber community ingtang nangji pu anuttin kamatha do ajoksi pini ilitum suri asai chivo pusitame ladak dak chetong lupo kadokave aphan choro pajirlo. Kardom, neli men ke SK Kramsa. Chorolo. Angton asar mari tanglap yo, puhu teng. Alangli channel amen ke Silham Vlogs. Alangli kangsam pen president ke aphan. Non nang risomar. Man piji aphan, chesik tanglo. Risomar, risomar. Risomar. Lapen do chulang, ilitum YouTubers meet up mate YouTuber, YouTube community along konchung bang akehai mate secretary akehai aphan seme alangli man kepiji aphan chesik do tho, lasi alangli Silham Vlogs si puthot man pipon-ikpo. Silham Vlogs. Risomar. Risomar kiplang dia tu. Sengera kechokor. Advisor akehai pi aphan tame man kepiji do tho, lasi Roblins Rongpipi, alangli seme hongjai lo. Lasi kadokave seme si subscribe yong si chuniri lo. Oh, pui do pui do. Non ke alu piyaj ador ta chinilo. Akehai Thengtom Tisso aphan. Lasi alangli Silham man pipon-ikpo. Triputi. Risomar lang di. Lapen do chulang, Klarbong Tisso. Klarbong Tisso aphan seme ning kangsam pen alangli big fan tho, lasi alangliphan seme man kepi aphan kachesik do, lasi alangli seme hongjai lo, si man chinilo. So handsome. So beautiful. So beautiful. Hey, subscribe nang pha Samon Teron. Silham Vlogs. So looking like a wow. Karbi Anglong YouTuber asai pating nang ma? Karbi Anglong YouTuber asai pating nang ma? Karbi Anglong YouTuber community long live! Long live, long live! Karbi Anglong YouTuber community long live! Long live, long live! Karbi Anglong YouTuber community long live! Long live, long live! Tangte chorolo lapen pensi mei pajut pun kong. Lapen SK alangli ta lo, choro choro lo, lapen ke Sarung Teron alangli vlog ta choro lo, lapen alangliphan choro kan lo, alangliphan lo. Thank you. Thank you, anchonang.